que hay un montón. Ya se fueron, alguien los espantó. Pero ahí viene. ¡Wow! ¡Qué belleza! Mira. Vean, qué bonito. Vean, qué bonito. Miren, allá hay como pájaros. Rodrigo se está asustando. Ah, salvo. Se van a Fíjate, dormir. Ya vean. se están Miren. quedando a dormir porque en la noche se escucha un relajo. A esa hora se escucha un relajo hasta bien noche.